Nazywam się Ewelina Wojtak i Jerzech z zawodu ratownikiem medycznym. Niedawno Jerzech wróciła do zawodu, bo mimo, że studia skończyła 11 lat temu, to pracuję od 1,5 roku niespełna. Oprócz tego Jerzech aktorką. Przez 10 czy 11 lat pracowała w teatrze dla dzieci, grała i śpiewała. Oprócz tego wszelkie aktywności związane z prowadzeniem warsztatów, do tych najmłodszych prowadziła Akademia Malucha, tutaj w tym Domu Kultury, w którym chodziła od najmłodszych lat za bajtla z mamą, która mnie przyprowadzała na różne warsztaty i na zabawy, i na przedstawienia, w których grała. Oprócz tego pracuje też w Fundacji Czerwone Noski i łaża odwiedzać dzieci w szpitalach, żeby robić im byle jakie atrakcje i sprawiać, żeby się śmiały, żeby nie myślały o chorobie. To też jest fest gryfno robota. I oprócz tego zdarza się, że grom w kabarecie ostatnio. To z takich nowości. Śląsko-gotka to jest do mnie coś takiego pięknego, takiego rodzimego, rdzennego, co mam w sercu. I śląsko-gotka jest do mnie super. To jest język, w którym umiem swobodnie wyrażać swoje myśli, swoje uczucia, emocje. No i to sprawia, że dystans się zmniejsza, że ludzie od razu przechodzą na inny poziom komunikacji. No i to jest do mnie taki oddech. Mogłabym to porównać do tego, że jak mogła się z kim pogadać po śląsku, to jest jakby ściągała ciasne galoty i oblekała fajny overall, w którym jest mi swobodnie, wygodnie i czuję się komfortowo. U mnie w domu gadało się i mówiło. Rodzice do mnie i do mojej siorki gadali językiem literackim. W szkole mi mówili, w domu z rodzicami też. Mój tata pochodzi nie z Górnego Śląska, ale z Dolnego Śląska, z okolic Wrocławia. Tam się urodził i wychował. Natomiast tutaj mieszka moja oma Sztefa, Kero. Nauczyła mnie wszystkiego. Moja mama oczywiście też gadać poradzi. No i to jest tak, że śląski akcent nie da się oszukać i czy gadając czysto po polsku ten akcent się ma i siłą rzeczy przebywając tutaj z tymi ludźmi ta melodia tego języka się nabywa i jest to niejako organiczne. Natomiast co ciekawe nie używałam nigdy, będąc w szkole, na studiach, gotki śląskiej, dopiero się to zmieniło, jakże zaczęła robić. Bo zaczęła robić z omami i ołbkami w Domu Pomocy Społecznej i tam, że dopiero zrozumiała, że jak ją zaczyna gadać i fandzolić, to przychodza na całkiem inny poziom relacji co do nich. I że jest od razu fajno swojsko dziołcha i od razu, że jest chyba ich wnuczka i wiadomo o co chodzi. No i tak, że się rozlubowała w tym. Poza tym moja oma zawsze gadała i to było takie blank mistyczne do mnie wręcz i blank takie interesujące i magiczne, bo ona mi wszystko forsztelowała, co tutaj się działo w tych miejscach i to było bardzo niesamowite. Na przykład zawsze się wyobrażała, przychodząc tutaj za zgoda obok ogródków działkowych, że był kiedyś obóz koncentracyjny, o którym mi babcia opowiadała. No i wszystko mi gadała, jak to kiedyś było, jakie były tradycje, jak tu płynęło życie, jaka była historia, ludzie, relacje różne, co tu się wydarzyło. I to było fest ciekawe, tak mam to w sercu i to jest kawał takiego mojego życia, z którym się identyfikuje jakiś taki korzeń. Czasami mi pomogło z pacjentami gotka śląsko, zwłaszcza jak pacjenci są ze Śląska Kaśtu, a nie na przykład z Zagłębia albo skąd inąd, bo się zdarzają z całego świata. Nawet ostatnio był pacjent z Korei Północnej, więc zdarzają się, ale po śląsku oczywiście, że się zdarzą. Oczywiście, że się zdarzą. Czasami, jak już jest mega zmęczenie, jest 20 godzina dyżuru, to mam takich kolegów, zwłaszcza 2 takich, co tak gadają po śląsku, że trudno ich zaskoczyć i też są takie cyrkuśniki i są takie udane, że zawsze albo coś po śląsku śpiewają, albo coś gadają i jest wtedy śmiesznie. No i z pacjentami też się zdarza, oczywiście. Jak ino wyczuja, że
oni gadają i czają baza, to zaro przechodzimy na gotka. No, śląskie słowa w medycynie, trochę by się ich znodło. Na przykład na szpital godomy lazaret, że ktoś idzie do lazaretu. Na sorze u nas, jak ktoś przyłazi z urazem jakimś, co godomy, że mu piznął się w dekel, albo nabił się ojla, albo złomał się gera. Jak ktoś ma zapalenie płuc, albo kaszel, to godomy, że festy kuco. A jak już festy kuco, no to już jest taki tuberok, że herlo, choby stary tuberok. Jak ktoś ma gorączka, to godomy, że festy hajcuje, albo że ma festy fiber i wtedy fiber masem musimy to kontrolować, mierzyć i dawać pozór, co by nie pizło do 40 stopni, bo to jest wtedy fest niebezpieczne. I co jeszcze? Dużo. Oczywiście najczęściej na sorze dawamy szprice. I najczęściej to są szprice w życiu. A oprócz tego mogą być jeszcze pile i inne leczenie. Sztefa Spiekor to był taki hit, ale muszę powiedzieć, że ja z moimi kamratami z teatru do dzieci, w którym grała 11 lat, nazywał się Teatr Trip i kupa lat my razem przeżyli i razem my grali, to my wymyślili nasz śląski teatr, w którym by grali my postacie zwane utopcami i toczyło się że życie i cała ta akcja tego kabaretu toczyła się w świecie utopców. A inspiracją do tego kabaretu, do wszystkiego, co tam było, byli nasi dziadkowie, nasze omy i ołpki i wszystkie ich historie, wszystko to, co nam go dali, były jakie auzdruki i śmieszne zdarzenia, to my to wszystko, co zamen do kupy poskładali i zrobiliśmy się kabaret. Zawsze to, co nas bawiło osobiście. No i tak to chcieliśmy potem trochę zaistnieć w tym kabarecie albo się pokazać przede wszystkim gdzieś na Śląsku albo w miejscach, w którym rozumieją, lubują się w śląskiej gotce, wiedzą, o co chodzi. No i tak to się stało, że zagraliśmy na Śląskim Kąsku, potem ktoś nas tam zauważył, zaproponowali mi rolę w kabarecie na Ryjku, którą żech przyjęła. No i zagrała żech rola tej Sztefy, którą początek swój i genazamo w tym kabarecie śląskim naszym, który się mianował Dejcie pozór ognisto małpa, a prawdziwo geneza genezy to jest moja oma, która się nazywa Sztefa i tak naprawdę to gromi ją. No to jest trudne pytanie do mnie. Nie wiem tak naprawdę, co powiedzieć, bo kabaret w swoim zamyśle i takiej definicji to jest to taka forma satyryczna, która robi wszystko prześmiewcze i wyśmiewo. No moim zdaniem dobrze by było, ja też do tego dążę, żeby te śląskie postacie i śląskie postacie posługujące się śląską gwarą nie były przedstawiane jako średnio inteligentne debile.